Zominor moidde cóhid no óiye, kaferor mukabelar moidde gorat asé. Ekmatro Arkanor azadi, Islamor hók. Aijja zodi añára jihador asor zodi aijja fore félai dí óile, Allah taalar gór dhoilla bodhoilla musibot ókkol añára musallat gorí dibo. Ekkán thaimor moidde añára aijja ei moidanor moidde mahfil gorir, ze thaimor moidde ARSAr fuaindór loiyaré bir tortib Bormar Arkanor zominot neça Buddhist koum ókkol loiyaré bir tortib mukabela soler. Hé thaimor moidde añára Bangladecor zominor moidde ei ARSAr fuaindór jihador hazore saport gorí fella buli, Rohingyar tonzim ókkolor saport olla buli, aré, añára jihador bibinno program loiyaré añára e nizamore kayem goijjí. Naraye takbir! Naraye takbir! Sabilullah, sabilullah! Moulovi talebe ókkol, madrasar asatiza ókkol, ekkán hotá boli ekkán, Allah subhanahu wa taala 1400 bosór age Kuranor moidde hoi diye, "إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص." Bormar zalem ókkole zuk zuk dóri añáráre, dhoilla bodhoilla añáráre, zulum ókkol, ottacár ókkol gorí añáráre, Bangladecor zominottu añáráre rifuzi banai, Bangladecor moidde bitarito goijje. Endilla mukabela iín goríbolla buli ARSAr mujahidin ókkolore e foijjonto Arkanor zominor moidde bir tortib sisa tela praciror moto, "إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا." Háde hát milaiyaré Arkanor zominor moidde sisa tela praciror moto Arkanor zominor hók lobolla buliyaré, Rohingya musolmanor hók lobolla buliyaré, Arkanor zominor maa boin ókkolore cóhid goríyaré, Arkanor zominottu bitarito goijje, inor bodola olla buliyaré, e foijjonto tará sabit kolomir sáte Arkanor zominor mok loiyaré mukabelar moidde asé, bái. Lillahi takbir! Lillahi takbir! Mui onora iye hotá gán zanai dito samor. Añára Arkanor zominore cúri di no ói. Añárar fuain ókkol prottek din mukabelar moidde asé. Añárar fuain ókkol prottek din cóhid óit asé. Allah taala Kuran Córif moidde hotá yián yad gorai dite. Allah taala ói manúicore osantire muhabbot goribo, zara kaferor mukabelar moidde zominore cúri no dibo, sabit kodome tákibo, kaferor loi mukabela gorte faribo. Allah subhanahu wa taala koumore kamiyabi dan goribo. Amin. Mor bái, añí mui onoratte hotá sual lang goitte samor, Arkanor zominottu ARSA tonzimore cúri diya giyé né ze? Incállah, summa incállah, Arkanor zominottu zotodin foijjonto Arkan Rohingya Salvation Armyr amir Abu Ammar Jununir maddome zotodin foijjonto Arkanor zominottu añára Zindabad! Al jihad! Al jihad! Islamor mahal, ARSA, ARSA, ARSA. Añárar bútore, zindabad. Añára to ziyara Islamor mahal, ARSA, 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 zindabad. Incállah, ziyán homi giyé goi. Ziyán añárar bútore afosor moidde ektelaf accíl.